Hello, Jotono hai no hai lam shogo ani YouTube channel tinini video hungkai norok na ang ani kok share khaina ni bagwi phaiman si tining kha 8 January 2022 ang 8 January 2020 wo ang YouTube channel khulokmani tini bai hingkai ang 2 years engkha YouTube ani journey 2 years engkha sorry ano pia masa disturb khai tongkha tei ayang background bonorok khana bai ne tok puma rok gate ayang kutrum katrang buinok rok snamai tonglayo so abono kisa norok ignore khai di because ang to parawas tong gamte hai khorang rok to khana nai no hingkai ang tam sana nai hingkai o YouTube wo ang 2 years complete engkha tinini hai shalo no abon bagui ang norong no ani YouTube journey sana bagui phayo je ang poila YouTube tamni bagui khuloka ang Q&A rogo bo sajak ang YouTube channel tangai khuloka live photam khaine kunu chongi maya ang tongha ngafru angkai haino tongkha bo negative thoughts phayo bokrogo hangkai mano muitu manai kabu amtirok unguta ang hangkai tuma piashido bo chikon mia sarta ma batha na musunya phono ekdom disturb khai payo ano hangkai angtam se saito khamo mano muitu manai kabu amte hairokta because saichung because ang onek saichung feel khai kya afro hingke abon bage amte ke tongai chagalak emne bu to ang nogo no ma tongu hingkai ba baba saichung tongna soya hingka bon bage YouTube channel da khulogai video rok khaina ka hinai wangsuka buini video naimang ang bu khaina mu chungoi thangka amte haita hingkai ang lizi kini video afro na yokuso hingkai lizi kini video naimang ang bono inspired engha lizi ki hingkai China ni countryside tongo bo mamui rok songo kabangma podre potmui rok songo mikiteng rok kayo amte hai video khayo ta bo hingkai bari rok norok siniwana lizi kino because jeng bari rok belai kano lizi kini fan hingkai ang bo amono wan sugoi ang bo start khaika 2022 8 January wo kaisa video rakha ang afro editing ro kun phana saima jaya ta phano khaika editing app kaisa nawai nai in short ni nai hingke tam phunong nai hingke ang mo inspired ang jakbla lazy kini hingke bo haike no mamui songana ni nai kaisa mamui songmani te bazaro thangmani kisa video khaika ta norok screen record norok nugui manana hingkai ang afro ani poila video ngkha wahan bai mulai songmani ani favorite dish na bang belakan thokjago hingkai ang makhang phuno gi afro poila ba kisa lasiu makhang rok phunongnani to haike nang video khaigra kha afro ang video upload khaibai nai share khaika ani friends rok no hingkai nai thokjak bai kha hingka ani masa cousin brother tongo bo ani video no nogoi bo saka bai nini video khamani awo kaham no ningte bo khlai diom te haike nisau hingka ang support man kha hingka bon bagai no ang khlaina ni muchungoi thango support khainai tongna nango nijini nok ni borok phano nijini close borok phano ha deba support khainai tongna nango hingkai gang afro nisimi ang continue khaika tebo o video remani fore ani first video remani fore ani 100 subscriber ngai thangka 2-3 days ni pore hingke ang afro asake happy engkha asake tongthokang 100 subscriber ungfuro sidabo mang nai tongkhang pa ano nai ano chajang nai 100 ngai thangka haida 100 jona borok ngai thangka haida nai ang belai khano tongthokjaga afro hingkai abon ya golo hangkai ang teu video rakha gonga songmarok rakha hangkai ani tomato kaima rok hangke te
ang je nogo samung khaimani aborok ang phunuk kata hingkai awang bangai khaimarok hingkai tokomai ni benefits samarok hingkai laifang chakhoi kakamuk hingkai amte hai video rekha covid phaimani yagulo hingkai lockdown ngai thangka hingkabon bagai ang lockdown ni vlog rok start khaika hingkai momos namarok hingkai te bazaro thangai nai blog khaima rok my village rok omrok khaika hingke aboni yagulo hingke sanitizer rok snamka hingkai muya ondro batima baya rok songka hingka haikemang 1 year ngai thangka I mean 1 year kana naikha hingkai but tam hinai ang views komano hingkai tam hinai subscriber wafra ani 1k phano kaya khu 1 year ngna nai thangka ani subscriber 1k phano nya khu 1 year ngna nai thangka hingkai angni hope gring thangka like videos nai nai gri tam khainai content no da jajak bayang kha amtiro bu wan suka ngka ang tam khaika 2021 no ang kaisa videos namka o video no ang last rishnai o content no washa riwoi nai sinai hine ang wan sugoi o video khaika among kha short movie haita short drama kok borok funny video ta ngkai afru tulung gan choli tongo te new year bo ngkai ang tam khaika tulung rechap mungno tuinai kaisa kok borok funny video khaika ang saichung no khaika kebo kuri ngkai afru ang wan suka obono ani last content ngai obono ani last try ngai obosden naijagli ang khangtai video khaili ani wan sugoi ang video upload khaika gamo upload khaibai mani pore je ungkha amo like imang hai ani life o ang believe khaimalia abo reman pore tamongkha asuka views phaika asuka subscriber rok phaika asuka chaja khaboro content no ngke ang sida ang wanai thangka anro views rok 200 300 rok phaimani hangkai atomsa amtike views phaika je 2-3 days ni bisingo no 50k rok na nai tongha amte haita hangkai ang belai kheno 1000 hangkai ulokai tebo thangka a video 1 lakh cross khaika hangkai a video no ani channel no monetize khayo buini khe dati no thangbayo 2-3 mas hangka no monetize thangbayo but ani 1 year nangkha ani channel monetize nani okay nashidi ang 1 year struggle khaika awoni pore sang result manu hangke baksa ke একটা ভিডিও রে মাবাইছে ভিউজ রক মায়া nei give up khai tong hangkai angabon sanam chungo please give up ta khai di jesuk klaimansak jesuk hard work nang khai mansak nini joratei nang rudi nang jesuk remansak nang effort khai di effort rudi hangase salsa boro rok nini content no chajang nai nini video no nai nai ngabono hope nijini thani hope narak dije nang khaimanu abono 2021 ani bagai belai kheno kaham year tongmani 2021 no ang pogoi manglak kuno din phan pogoi manglak afron nisimi ang 2021 no hungkai ang afron chimi video rakha ani tamro hinai types of youtubers rokne rakha angka bone yagulo hungkai buma versus basa ni rekha amo jotono funny video ma gate kaisa hangkai ani jotoni sai naijak wngmani video jotono rok belai kheno chalak suka video no abongkha bukrajak versus hamjakni hangkai omono ani jotoni sai gobang naijakmani video gaboni pore hinge single versus relationship rokha valentines day ni hingke sikli versus kaijak ni rekha gam dekhe mang rebai kha ang hingke abon yagulo hingke ang april month o thangka shilong berainani norok ni hamjakma norok ni support by ang
Shillong hai kaisa asuk naitok jaga ang nugui phaikya gabon ang norok no belai keno hambai mariu omo jotono norok ni hamjakma norok ni support baisi ingo gabon norok ni o hamjakma norok ni o support ang thya sak no nango ano norok omte khemang no support khai thangdi te ang bu norok ni bagai kaham video tubui phainai kai 2022 phaikya tabuk suk jora 2 years kaka obona ani 2 years ni journey YouTube they chung daktino 50k family kana kasuka I hope of video ni through to 50k family bo chung kathung nge 50k family ka khangkai ang norong ni bagai giveaway to buitongo ang 50k ni giveaway rules norong no next video wo sanai if oro 50k ngai thanga hangkai hingke abono o video no please share khaina ni ta pokdi jeng o video ni through to 50k kalai siwana cap for kai norok giveaway participate khaiman nai so abono ani YouTube journey 2 years bahike ngai thanga saisiman lia okay I hope omtikeno ani YouTube journey tebo sakao kathung tebo kaham ungthung I wish ani shimiya norok chot to YouTubers rong ni no channel grow ungthung success ungthung ang abono wish khayo norok ni bagai ngai ani thani norok ni bagai norok ni YouTubers rong ni bagai kok kachar mung hungkai content is the king content kaham redi kaham content to budi tawa lai di YouTubers by YouTubers kok rok ta bang lai di support khai di each other YouTubers by YouTubers hangkai ob khani jealous rong no ta toni di apo belai khino chaya jealous tongmani belai khino chaya tei kaisa kok kasar mung hangkai hamya kok rok ta salai di kebuni bare hamya kok rok ta sadi abo belai khino chaya khuk shitra rok bengai marok amrok ta salai di because abo belai khino chaya nung saimon abo chaya but tophono nung sao but sawi le tamman sawi to kuno manya diba gawono hate spread ta khailai di hangkai tini ni o video no ang orono pairi siwana omswk no ani YouTube ni journey tabuk suk joratei hangkai khaklayo norok omti kheno ani logiwo tongnai hinene Jotono belai ke hambai norong ni support norong ni hamjakma ano rumani bagai ang hai no hai kifil fainai o video ni for next video abo maybe giveaway rules panongi mano hangkai hai ke no norong ni hamjakma rei tongdi Jotono no hambai tei khulumka